Cynorthwyan i arglwydd, I wrando dair yn llefaru wrthym, fel y bydd iddo leion meddwl, gynhesu'n calon, porthi ein henaid, a'n cymhwyso I thwasanaethu. Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes iawn I chi I roedfa ddigidol o ben Castell Dryslwyn yma yn Nyffryn Tywi. Mae'r golygfeydd yn fendigedig ar ddwyrnod o haf. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni ar gyfer yr oedfa. Gobeithio gewch chi fendith o addoli gyda ni heddi. Croeso cynnes iawn. Wel, fe gofiwch chi fy mod I yn ddiweddar wedi cael y fraint o gyhoeddi a golygu cyfrol arbennig Hoff adnodau'r Cymru. Wel, beth ni'n mynd I wneud yng ngweddill yr oedfa hon nawr yw gwrando ar 3 o'r cyfranwyr yn darllen I cyfraniadau. Gweithio gadewch chi fwynhau, a wy'n ddiolchgar iawn i'r 3 ohonyn nhw am ffilmo a recordio eu cyfraniadau, ac mae'n siŵr gen I y gewch chi fendith fawr o wrando arnyn nhw. Yr adnod rwy wedi dewis ar gyfer y gyfrol yw canwch gân newydd i'r arglwydd, y ddeiar gyfan, canwch i'r arglwydd, allan o Salm 96. Canu. Dwi'n dwlu canu karaoke, canu cerdant, canu darnau côr fel anfon afangel. Ond I fi, does dim byd gwell na chanu ymyn. Canu mewn gymanfaganu gyda garweinydd ac organydd medrus wrth y lliw. Byddaf yn dychmygu I lawer ohonom, un yn atgofion cyntaf o fynd i'r capel yw canu ymyn, a mae hynny'n wir amdana fi. Dwi'n cofio sefyll ar sedd gyda dad cu, Dat Penwain, sef Brynmor Griffiths Ferwig, yng nghanol y baswyr, a'i fraich yn dal fi'n dyn rhag I fi syrthio, yn clywed emyn yn cael ei bloeddio ac yn teimlo rhyw wefer,
bo ddim syniad na gwerthfawrogiad gennyf o beth oedden ni'n clywed. Roedd yna rhywbeth yn y cyd-addoli, y cyd-ganu, wnaeth gwneud argraff arnau. A mae hynny wedi arwain i fi fwynhau'r gymanfa ganu hyd heddiw. Mae yn sicr yn ddyddiad pwysig yn fy nghalendr, a finnau ac ambell un o'n ffrindiau yn mynd i sawl gymanfa yn yr ardal i'w cefnogi. Mae llawer yn credu bod y diwrnodau o lenwi capeli gyda chanu da wedi mynd heibio. Y diwrnodau hynny o gariau meinciau neu fforwmau fel bydden ni'n dweud yn Sir Benfro, mewn i'r capel i wneud lle i'r gynulleidfa anferth a ddaeth ynghyd yn ein cymanfaoedd canu wedi diflannu. Ac ydy, bydden ni'n cytuno. Mae sefyllfa ein capeli wedi newid, ond yw'r rheswm am y canu ddim wedi newid. Un o fy hoff atgofion o ganu fel oedolyn oedd canu Tydi a Rhoddais gyda chôr crimich ar gylch yn sefyll ar y Giant's Causeway yng ngogledd Iwerddon, ac yn sylweddoli bod cannoedd o bobl oedd hefyd yn ymweld â'r lle wedi aros am damaid i wrando ar yr emyn mawr yn cael ei ganu. Doedd dim syniad gyda nhw cofiwch beth oedden ni'n canu, ond wrth i'r amen diwethaf ddiflannu'r awyr, ddaeth cymeradwyaeth, ddaeth gwerthfawrogiad, ac am eiliad roedd yna gyd addoli. Mae canu can newydd yr arglwydd yn orchymyn i ni gyd. Fel gweinidog dwi'n credu yn y pŵer o rannu neges yr Efengil, ond i lawer mae'r ysbryd yn ymsymud drwy ganu can i'r arglwydd. Mae canu yn ryddfol i ni fel Cymru, ond hefyd fel Cristnogion. Mae canu can i'r arglwydd yn rhywbeth gallwn wneud bob dydd. Bob dydd yn bywydau gallwn canu gan o foliant, can o ddiolch, am bopeth mae Duw yn cynnig i ni.
Salm 8, o arglwyddeiniwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Fe wnes I dyfu fyny yn rhan o deulu capel Mini Street yng Nghaerdydd, ble roedd adrodd adnod yn rhan anatod o'r cwrdd bob dydd Sul. Dwi'n cofio fi a fy mrawd Paul yn dysgu adnod yn noson cynt ac yn cael darn bach o bapur gyda'r adnod arni, jyst rhag ofn. Ond ar un achlysur, pan o'n i'n tua 10 oed, roedd yr athrawes ysgol Sul wedi gofyn I mi gymryd rhan mewn oedfa arbennig ac adrodd Salm 8, o arglwyddeiniwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Roedd disgwyl byddai'r capel yn llawn ac roeddwn i'n nerfus iawn am adrodd y salm yn gyfan. Nes I ofyn i'r athrawes os allan I gael y geiriau ar ddarn o bapur yn fy llaw, jyst rhag ofn, ond mi nath I wrthod. Fe fyddi di'n iawn, ti'n gallu gwneud hyn, jyst dal dy dir a chymer d'amser. Ar y pryd roeddwn i'n gweld hyn braidd yn galed arnau, ond fe wnes I ddysgu'r salm a'i hadrodd yn yr oedfa heb anghofio'r un gair, gan lwyddo hyd yn oed I ddweud ordeiniaist heb faglu. Wrth edrych nôl, dwi'n gweld mod I wedi dysgu gwers bwysig y diwrnod hwnnw I gredu yno fi fy hun ac I sylweddoli mod i'n gallu ateb yr her gyda phwyll a hyder. Roedd y sgiliau yma yn allweddol nes mlaen yn fy ngyrfa, yn darlledu, yn fyw ar y radio a'r teledu. Roedd y disgyblaeth o ddysgu a chofio darnau cymharol hir o'r Beibl wedi rhoi'r gallu I mi berfformio, I reoli'r nerfau ac I ymddangos yn ddigynnwrf, ar yr wyneb o leia. Rwy'n ddiolchgar am y cyfleoedd hynny, mod I heb sylweddoli ei gwerth yn llawn ar y pryd. Byddwch heddychlon tuag at eich gilydd. Mae'n siŵr bod yr rhan fwyaf ohono ni rywbryd wedi deffro ryw fore, a chynlluniau I gyflawni ryw waith neu gilydd. Gallai fod yn drin yr ardd neu glirio silffoedd llyfrau. Ond wrth I chi ddechrau'r gwaith, rydych chi'n dod ar draws rhywbeth sy'n eich arwain chi I gyfeiriad cwbl wahanol, fel dod o hyd I lyfr coll, ac mae gweddill y diwrnod yn cael ei dreulio nid yn gwneud y gwaith angenrheidiol, ond yn darllen y llyfr coll hwnnw. Profiad felly ges I wrth chwilio am yr emyn arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi yn caneuon ffydd. Emyn morswyn ydi o, yn sôn am graig yr oesoedd. Ond wrth wneud hynny, mi ddes I ar draws emyn arall am graig yr oesoedd, sef graig yr oesoedd cuddi a fi fy mwyn yr holltwyd di. O dan yr emyn, dyma weld yr enw Alafon. Roedd yr enw'n canu cloch yng nghefn y meddwl yn rhywle, a chofiais fod Alafon yn un o'r rhai yr oedd T. Gwyn Jones wedi dewis ysgrifennu amdanyn nhw yn ei gyfrol cymeriadau. Owen Griffith Owen oedd enw iawn Alafon, a chafodd ei eni ym Mhant Glas, Sir Gaernarfon. Wedi colli fam yn ifanc aeth I fyw at deulu cyfagos, a mynd I weithio I chwarel Dorothea yn Nyffryn Nanlle. Yn 29 oed, penderfynodd fynd i'r weinidogaeth, a bu'n weinidog ar gapel ysgoldy yng Nghlwt y Bont, Sir Gaernarfon, am 20 mlynedd. Wrth fynd I edrych mwy amdano, des ar draws adroddiad papur newydd o'i angladd yn 1916. Per edrychem ar gronicl allanol bywyd Alafon, gwelid na byddai llawer i'w ddweud amdano. Gweinidog yn y wlad a honno'n wlad lled anghysbell, a fi ar hyd I oes. Roedd yr adroddiad yn mynd yn ei flaen I ddweud nad oedd Alafon ymhlith y pregethwyr mwyaf hiawdl, heb fawr alw arno I uchelwyliau nag I gyfarfod pregethu. Ond mae tystiolaeth fod gan I braidd barch mawr at y gweinidog swil diymhongar hwn. Gweithiwr tawel oedd Alafon, ac mae un hanesyn amdano yn profi I ddawn fel cymodwr. Pan oedd aelodau dau gapel yn yr ardal wedi ffrio a'i gilydd a'r naill ddim yn siarad ar llall, dyma alw ar Alafon I gymodi.
Aeth at aelodau un capel ac wedi gwrando am hir arnyn nhw'n dweud gwirioneddau carlamus am aelodau'r capel arall. Mi ddwedodd un neu ddau ohonyn nhw bethau digon cadarnhaol am un neu ddau o'r gweddill. Aeth y lafon wedyn at y capel arall ar un beth yn digwydd llawer o ladd ar aelodau'r capel hwnnw, ond ar ddiwedd y cyfarfod un neu ddau beth lled garedig yn cael ei ddweud. Aeth y lafon yn ôl at y naill gapel a'r llall, ac yn lle ailadrodd yr holl bethau cas a ddywedwyd am ei gilydd. Y cyfan a wnaeth oedd sôn am y pethau caredig. Ymhen ychydig, fe ddaeth aelodau'r ddau gapel at ei gilydd a chymodi. Dywedwyd dau beth arall yn angladd a lafon. Yr unig ddyn na chlywais i'n neb yn dweud gair sal amdano. Y gweithiwr tawel diemhwngar, yr un a fynnau sylw iddo'i hun. A'r peth arall ddwedwyd oedd mai hoff adnod yn y Beibl oedd byddwch heddychlon tuag at eich gilydd, a phwy a llangytuno a'i ddewis yn dyddiau helbulus ni.
Gweddiwn. O arglwydd da, a'r graffad y wirioneddau gwyw yn rymus ar fy meddwl i aros tra bwyf byw. Dyna'n gweddi ni y bore hwn arglwydd, wrth i ni glywed y tri yn rhannu i hoff adnodau, a'r dylanwad mae'r adnodau hynny wedi cael ar ei bywydau nhw ac ar fywydau bobl eraill. A mae'n siŵr gen i arglwydd fod yna adnodau gwahanol o'r Beibl yn dod i'n meddwl ni hefyd. Rhai falle ni wedi dysgu pan ni'n blant, falle nad oedd yr adnodau hynny'n gwneud fawr o sens i ni ar y pryd. Ond wrth i ni dyfu'n hun a magu profiad bywyd, mi rwy ti arglwydd wedi goleuo'n meddwl a'n calonau ni i ddeall yn well y geiriau hynny. Ac i ni'n diolch i ti arglwydd ein bod ni'n medru pwyso ar dair di. I ni'n diolch am y Beibl sydd yn dangos i ni ofal mawr droson ni ath gariad tuag ato ni. Ac i ni'n diolch i ti am bob bendith i ni'n cael trwy ddarllen dy air di. Am y salmau a'r proffwydi, yr efengylau a'r epistolau, ac am i ti roi ni drwy'r Beibl ddatguddiad ohono ti dy hun yn dy fab Iesu. Diolch i ti am y bobl hynny oedd wedi caru iaith a'i cenedl gymaint, nes i bod nhw wedi ymdrechu roi ni'r Beibl yn Gymraeg. A diolch i ti am bawb sydd wedi'n hyfforddi ni i ddysgu dy air di ac i ddeall dy air di hefyd. A thrwy'r wybodaeth i ni'n cael ohono ti drwy dy air di, helpa ni dy adnabod i'n well, a chyda cymorth dy air, ein cysegru'n hunain yn llwyrach i thwasanaeth di, a thogoneddi yn ein holl fywyd. Gwrando'n gweddi felly arglwydd a maddau i ni bobai a phechod yn derbyn. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrthwyddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni, a diolch arbennig i Rachel, i Tudur Dylan ac i Sian Elin am gyfrannu at yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.